Hij kan niet worken. Luister. Ja, dat is te doen. Ik denk van hem ook niet, nou, je bikini. Oh. Van daar. Yes, hij staat. Oh my word. Oh. Hij is sterk. We are almost there, damn. Oh my word. We are almost at the dam. Just waiting. Our car is a mess. Just waiting to clean it in the water. Then we are going to the dam.